Mejuah-juah man bandu kerina Moria. Jumpa ka kita i bas PA paksa enda, janah sope denga kita menaken PA enda, isehken kami maka bas PA-nta sekali enda, ibereken kami kari kesempaten man banta, guna kita pe ikut erbahan pertoton bas pertoton syafaat. E maka, sope denga kita ngelakoken PA enda, sisikapken lebe topik-topik doa, si ateta kari si baba bas pertotonta, subuk kerna dirinta, jabunta, bage pe di PA enda silakoken pulung ras-ras, e me kerna teman-temanta. Gelahna, babe kami kari sada bagin bas pertoton syafaatta, e maka kam kari neruskenca, terus kunutupsa alu pertoton Tuhan. Mari sibenaken PA enda alu perlebe ras kita rende, Kitab Ende-endenta 249, siendeken ayat 1 ras ayat 5. Ajar aku, o Tuhanku, make kata ras pedahNdu, kueteh payo ras sentudu, kuikutken bas geluhku, si ngikut pedah Dibata, daten mekerembakenna. Pedah kata tangkas kerina, em jadi gelementa. Mata ukurna rebana, gelah peratenna siangkam. Adi geluhta ikepkepna, tentu malem kal ateta, si ngikut pedah Dibata, daten mekerembakenna. Pedah kata tangkas kerina, em jadi gelementa. Mari sipindo penempat Tuhan bas pertotonta kerna PA enda, ertoto kita. Terpuji Kam Tuhan, i bas inganNdu Surga si meganjangna, Kam kap si nggemgemi kerina si nasa lit alu kuasaNdu si mbelin. Isembah kami Kam arah PA paksa enda, ersukuten kami bandu kerna sura-suraNdu. I bas kami ngorati Pustaka Si BadiaNdu, ajari kal kami, Bapa, gelah iangka kami peratenNdu arah PA silakoken Moria wari enda. Tambah kengasupenna guna ndalanken si ngena ate Tuhan i bas geluhna. Alu bage, banci sura-suraNdu nusurken kiniteken man anak-anak i tengah-tengah jabu, banci tersehi. Iorati kami kataNdu, ngerana Kam man kami kerina, reh kami arah Yesus Tuhan kami. Amin. Moria si kelengi Tuhan, si jadi ogen PA-nta paksa enda, Perbahanen Rasul-Rasul 21 ayat 7 seh ayat 11. Nina Kata Dibata bagenda tersurat. Paulus lawes ku Jerusalem. I Tirus nari erlayar kami ku Ptolemais. I Ptolemais idahi kami senina-senina si sada kiniteken janah i je kami sada wari. Pepagina berkat ka kami, janah seh kami i Kesarea. I Kesarea bengket kami ku rumah Pilipus. Dahin Pilipus mberitaken Berita Si Meriah. Ia me salah sada i bas si pitu kalak si enggo ipilih i Jerusalem. I rumahna e me kami kesilang. Lit empat kalak anak Pilipus si nguda-nguda, si enggo biasa ernubuat. Kenca piga-piga wari kami i kuta e, reh sekalak nabi i Judea nari gelarna Agabus. Idahina kami, jenari ibuatna benting Paulus. Iketkenna ku nahenna ras kutanna jine jenari nina, "Nina Kesah Si Badia, empu benting enda iiket kalak Jahudi pagi bagenda i Jerusalem, janah iendeskenna pe ia man si labo kalak Jahudi." Seh i jenda temanta nusurken kiniteken. Nusurken kiniteken alu tujun gelah Moria, meteh maka Pilipus nusurken kinitekenna man anak-anakna. Gelah Moria nusurken kiniteken man anak-anakna dingen jadi usihen. Moria si mehamat, arah PA sekali enda tole isenaken, isehken man banta kerna tanggung jawabta nandangi anak-anak si ibegiken Tuhan i tengah-tengah jabunta. Maka kepeken sebagai orang tua, bapa nande e, tapi konteksta enda kam nande kami Moria sebagai nande bas jabu, maka tanggung jawab e labo terjeng pebelin-belin anakta. Cukup kenakanna, inemenna, nikapken uisna inganna tading ras si debanna kerina. Labo ka terjeng nekolahkenca, ngajarisa kerna orat geluh. Tapi lit tanggung jawabta sebagai kalak si erkiniteken man Tuhan, e me nursurken, mpesusur, mewarisken nggeluh erkiniteken, nggeluh eragama e man anak-anak si ibegiken Tuhan i tengah-tengah jabunta. E maka, i bas nursurken kiniteken e, dalam rangka mewariskan iman itu, hidup beragama itu, ya, nggeluh bas spiritualitas si mehuli e, maka kepeken kita enda jadi guru. Guru i bas singkaten yang digugu. Orang yang digugu. Artinya, orang yang didengarkan apa yang diucapkannya, apa yang disampaikannya, apa yang diajarkannya. E maka ru, orang yang ditiru, diteladani apa yang dilakukannya. E maka guru e ngajar, nuriken, sekaligus mereken usihen. Em ndai tujunta. Nusurken kiniteken man anak-anakna dingen jadi usihen. Moria si kelengi Tuhan, erpalasken PA-nta paksa enda. Ituriken ndai kerna sekalak perberita si meriah, e me Pilipus. Maka Pilipus la terjeng meritaken berita si meriah ku darat, eksternal, tapi enda pe ilakokenna ku bas internal. Ulihna nina ndai, lit empat kalak anak Pilipus si nguda-nguda, enggo ka biasa ernubuat. Adi enggo biasa ernubuat, berarti enggo me rusur. Moria si mehamat. Uga maka banci Pilipus nursurken kiniteken e man anak-anakna. Semangat ndahiken dahin Tuhan e ku anak-anakna. Maka Pilipus e me salah sada i bas pitu kalak diaken si terpilih i perpulungen i Jerusalem. Tangtangna perpulungen e pantek. Lako nampati rasul-rasul i bas ngelaken pangan si tep-tep wari. Jadi paksa e, tambah enggo perpulungen e, lit dahin pemberitaan Injil si lakoken rasul-rasul. E maka ban pulung kalak enda tiap wari, perlu ka je ngaturken pangan, pelayanan meja. E maka erkiteken rasul-rasul fokus erberita si meriah ngajar, enggo terabaiken dahin si ndai, khususna man kalak Kristen si la Jahudi. E maka rasur-rasur gelahna banci radu ras dahina idahiken. Pilih bas kam nari pitu kalak, si alu syarat nina, kalak si teh perpulungen e mehuli, dem alu Kesah Si Badia, dem kiniteken ras pentar. Lit syaratna. E maka tekam bas kita milih pertua diaken pe lit nge syarat-syaratna. Berbeda sitik ras jadi pengurus perpulungen jabu-jabu, pengurus kategorial, unit penunjang pelayanan. Ertina, pitu kalak diaken si bakal ipilih perpulungen i Jerusalem e, e me kalak si enggo itandai. Kalak si enggo teruji kegeluhenna secara pribadi, kegeluhen tengah-tengah jabuna, kegeluhen kinitekenna. Sabap man bana me iendesken dahin ngelai perpulungen. Bas si pitu e ikut me Pilipus. Jenari ituriken maka Pilipus enda sekalak si terbeban i bas meritaken Berita Si Meriah. Ituriken nina maka bas Perbahan Rasul pasal 8, lit terjadi penghambaten kegeluhen perpulungen kalak Kristen i Jerusalem. Lit ancamen, lit peniksaan, salah sada paksa ilakoken Saul, si dungna jadi Paulus. Ya, si iareken Saul, Saulus, jadi Paulus. E me hanca nina perpulungen enda harus mengungsi ku kuta-kuta si lit i daerah Judea ras Samaria, termasuk i je Pilipus. Pilipus sendiri lawes ku daerah Samaria. Tapi i jah pe Berita Si Meriah e tetap iberitakenna. Enda ngatakenca, tantangen masalah si lit la mpengadi Pilipus i bas meritaken Berita Si Meriah, sebab dia merasa terbeban untuk itu. Dia merasa bertanggung jawab untuk itu. E maka situasi darat la mpengadi semangat si lit i bas pusuhna. Terdauhen sidah bagenda ikataken anak-anakna ngusih meneladani Pilipus i bas erkiniteken, i bas erberita si meriah, enggo biasa ernubuat nina ndai. Enda banci jadi erkiteken bagenda ikataken kami, Pilipus enda labo bagi kuan-kuan kalak Karo parang si bendil. Telap ku darat, budal ku bas. Lang. Lit ibahan Pilipus keseimbangen. Meritaken Berita Si Meriah ku darat, man kalak si deban. Meritaken Berita Si Meriah ku bas. Pasti kal. I bas meritaken Berita Si Meriah, ncidahken usiken geluh bas Berita Si Meriah e, enggo leben enda ibenai Pilipus i tengah-tengah jabuna. Bas nari lebe, e maka ku darat ia. Gelah kai? Adi la bas nari lebe cidahkenna, uga kin kegeluhen kalak si erberita si meriah e? La banci maksimal ia ndahikenca darat. La banci maksimal, kuakap sederhana kal tekam. Adi lit kami pandita enda, umpamana ningen. Oke, uga pe kami hebatna darta khotbah, nuriken kata Dibata. Tapi anak jabu kami la ngenanami kai si kataken kami. Ngerana kami ras soal kekelengen, uga ngaturken jabu segala macam semua, kerina misalna. Tapi tehndu perpulungen jabu kami pe rontas. Ndehara kami, anak-anak kami pe mesui kal tenda nggeluh. Tehndu e. Lo banci maksimal kami ndahiken dahin e. Lo mungkin teralokenndu kal kai si kataken kami, erkiteken situasi jabu kami jadi batu antuken man bandu. E maka ndai kataken kami, enggo pasti benai Pilipus tengah-tengah jabuna. E maka ketika ia memberitakan firman keluar, teraloken kalak kai si beritaken. Erkiteken enggo leben ibahanna usihen enda tengah-tengah jabuna. Bage me kita enda. Tanggung jawabta e nusurken kiniteken man anak-anakta, ngajarken nurikenca man bana, sekaligus mereken usihen. Mereken usihen, ibahan pertoton tengah-tengah jabunta, ibadah ras si debanna kerina. Tuhan masu-masu kita, amin, ras kita ertoto. Bujur sehken kami bandu Bapa, katandu si enggo nengkehken kami bas paksa enda. Pasu-pasulah katandu e, suanken bas kegeluhen kami, pegegehi sampati kami ndalankenca, gelah tanggung jawab kami sebagai orang tua, nusurken kiniteken nggeluh eragama, ndalanken katandu e banci tetap ilakoken kami. Ertoto kami bandu, arah Yesus Tuhan kami. Amin. Siendesken persembahenta, persembahen pengataken bujurta man Tuhan, mari rende kita kitab ende-endenta 445 ayat si pemena. Si pepulung me persembahenta, si endesken dage man Dibata, tanda meriah ukur man pasu-pasuna, si simpar berena man banta. Asa si enggo isikapken, asa si enggo itotoken, em pengataken bujurta kempak Dibata. Moria si mehamat, pagi ndai kataken kami, sada bagin ngenca bas pertoton si Sabat enda kami babesa, e maka kam kari neruskenca secara pribadi, subuk PA enda lakokenndu secara pribadi, bage pe PA enda lakoken alu pulung ras-ras, e maka enggo tentuken ise si mbabai pertoton si Sabatta. Mari ras kita ertoto. Reka kami ngataken bujur man bandu Bapa, i bas kesempaten si berekenndu man kami, ngataken bujur arah persembahen pengataken bujur kami. Pasu-pasu persembahen si enggo iendesken kami, gelah banci tuhu-tuhu pakeken sebagai alat pelayanen i tengah-tengah Moria, sektor Runggun Klasis bage pe Moria Pusat. Endesken kami tetap geluh kami man bandu Bapa, Kam Dibata Bapa si perkuah si perkeleng, e maka tek kal kami, Kam tetap nehken keleng atendu, Kam tetap nehken pasu-pasundu man kami kerina i tengah-tengah kegeluhen kami. Bereken man kami wari-wari kegeluhen guna dalani kami. Bereken ketedehen ate, semangat man kami guna ngelakoken ibadah, khususna PA Moria, amin gia erkiteken situasi paksa enda. Lit PA Moria ilakoken secara pribadi, lit ka ilakoken secara pulung ras-ras. Tuhan kap si ngaturken kerinana, gelahna uga pe metodena ibahan kami, tapi persadan kami ras Tuhan i bas kami ngelakoken PA e banci tetap icidahken kami. Tek kal kami, Kam erkuasa tengah-tengah geluh kami, tangkas man Tuhan kerina si ibutuhken kami, sebab Kam si mada kami, Kam si mada kuasa si megajangna. E maka i bas pertoton si Sabat enda, tole nari kami ertoto man bandu, o Bapa.